ॐ शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि। विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ॐ शान्तिः, शान्तिः, शान्तिः। పెద్దలకు నా నమస్కారములు, పిన్నలకు నా ఆశీస్సులు. प्रिय भक्तजनों, सभी को नमस्कार। Yer, nou ti pe koz grander Kali Mata. Anfet, Kali Mata, kan ou get li, li ni, touni. Li sinboliz, li pa kouver ar maya, ar ilizion. Li pir, li nirgoun. Sa so vre signifikasion, sa. Li ni, vedir pena okenn kouvertir e ilizion. Pena okenn maya, okenn ilizion. Li bien pir, bien nirgoun. Li nwar, bien nwar. Anfet, li sinboliz sa profonder. Parey kouma ou trouv lamer, pli li pou fon, pli li pou vinn ble, ale mem li pou paret nwar net. Samem ki apel profonder, nou pa pou konn profonder Kali Mata. Anfet, nwar, se enn kouler extraordiner dan limem. Si ou melanz tou le sis kouler, met li dan nwar, nwar, zot tou ansam, finalman, li vinn kouler lafime, epe, nwar mem. Melanz tou kouler ansam, li pou vinn enn kouler lafime, epe, nwar. Alor, sa pe montre ki o komansman, avan sa kreasion, avan sa lanatir, sa lemond la inn vinn dan lexistans, li ti dan sa nwar la mem. E letan tou pou fini, definitivman, tou pou retourn dan sa nwar la. Alor, Kali Mata, li avans mare nwar, e bann personn seki swiv disiplinn, swiv dharma, rules and regulations, Sanatan Dharma, definitivman, sa mama la, li avans so obskirite. Li avans tou so mare nwar. Gayatri Mata, li danse dan karo de konsians. Kan ou trouv li, li pe danse partou e li poz so lipie lor Shivji, Mahadev. Anfet, li pe danse dan karo konsians. ek Kalimata, li detrir tou lemal. Ek si enn bhakt ena full konfians dan sa mama la, sa mama la, li bril tou so aksion. Sinon, apre aksion pou ena so reaksion, e ou pou bizin manz ou fri dou ouswa amer. Me sa mama la, li bril tou. Nou ena enn Upanishad pe explik enn, pe donn enn zoli lexanp. Dan enn pie, ena boukou brans. Lor enn sel brans, ena de zwazo. Enn zwazo pe bek, bek enn fri pe manze. E enn lot zwazo pe get li. Enn pe bek, beke, pe manze, me deziem zwazo la, nek li pe get li, pe obzerv li. Anfet, sa de zwazo la, li Atma ek Paramatma. Paramatma, li pe gete. E Atma, zwazo, li pe manz so fri, seki li plante. Seki ou plante, samem ou rekolte. Ou manz ou fri. Pli ou pou fer aksion, pli ou pou gagn so rezilta, so fri, e ou ena oblize manz li. ఎటువంటి విత్తనము వేస్తే అటువంటి పంట. जैसी करनी वैसी भरनी. Seki ou plante, ou bizin rekolte sa. Me si ou krwar dan sa mama la, ou pe fer so bhakti, ou swiv tou sa bann disiplinn ki bizin swiv, bien onet, ou koz vre, ou lor semin lazistis, definitivman, sa mama la, li bril tou ou karma. An dot mo, ou pa pou rene mem ankor. Ou gagn moksha. Sa, Kalimata, sa so kalite, e li obzerve e li donn sa personn la seki li merite. Vwala, dan sa fason la, Kalimata, li sinboliz infinite diversity of experience. Kalimata, li reprezant entire physical plane. Dan sa lavi dimoun la, ena drama, trazedi, imer e soufrans. Se nek sa mama Kali la mem ki protez dimoun, sirtou so bhakt, so devo. Definitivman, li protez li. Donk, Kalimata, li extraordiner, li enn mama, li fer lazistis e li pa siport inzistis, li pa siporte. So minister mem, lazistis. Donk, Kalimata, si nou get li, nou ena boukou refleksion pou fer lor li. Me depi yer, avan yer, nou pe ankor reflesi lor li, nou pe ankor etidie sa mama la so grander. Donk, nou pou al get samem sa mama la, sa Kali Mata la, dan enn lot roup, dan enn lot form, nou pou al get li la. Toudabor, nou al dir li enn gran namaskaram, pranam. Namah Shivayai Kalyanyai Shantyai Pushtyai Namo Namah. Bhagavatyai Namo Devyai Rudranyai Satatam Namah. Kalaratriyai Tathambaya Indranyai te namo namah. Siddhyai Buddhyai tatha Vriddhyai Vaishnavyai namo namah. Prithivyam ya sthita prithivya na jnata prithivim cha ya antah sthita yamayati vande tamishwaram param. Mayayam ya sthita jnata mayaya na cha tamajam antah sthita prerayati prerayitrim namah shivam. O Mama, namaskaram, pranam. Mintnan, nou pou al get Kali Mata sou enn lot roupam. Sa lot roupam la apel li Tara. Tara, so minister, li son. Minister son. E li ena kontak direk avek planet Jupiter. E sa planet la, li konekte avek Saraswati Devi, ledikasion, konesans. Donk, Tara, an dot mo, isi, apel li Nila Saraswati. Tara, Nila Saraswati. Son, li demare depi dan lonbri e li sorti par labous. Gras a lalang, gras lalang, parol forme. E dan parol ena son. An lang sanskrit, pou lalang, lalang, inn apel li Jiva. Anfet, Jiva, an sanskrit, li feminin. Li montre lalang, li fer de travay alafwa. Nimero 1, li koze. Nimero 2, li montre gou, saver. Koumsa, kouma ou kone, ena sis saver. Be, lalang ki dir nou, lalang ki montre nou, li dou, eg, amer, ak, li for, kouma piman, kouma li ete. Gras lalang. Ek lalang, li fer de travay, kouma mo'nn dir ou. Donk, Tara, li minis di son. Li enn gran minis son. Dan sa lemond la, letan Bondie ti pe kree nou later ki nou pe viv, definitivman ti bizin ena enn son. Get sa, kanmem kisannla ki kiksoz li pe aranze. Letan li pe aranz enn kiksoz, bizin enn ti son, bizin enn ti tapaz. Imazinn ou, letan Bondie ti pe kree sa lemond la, alor, tou ti silans, ti trankil, non. Ti bizin enn son. Mo pa pou dir li tapaz, parski Bondie ti pe fer enn travay extraordiner, definitivman, enn son ki finn sorti. E sa son la ki ete sa? Om. Samem ti premie son. Aktielman, boukou bann intelektiel kone, bann siantifik kone, e zot inn koumans dir, aster bann zanfan lekol osi inn koumans kone, ti ena enn Big Bang, kouma zot dir. Aster ki pe al dekouver, letan lemond la ti vinn an, hein, lemond la ti paret, lemond la ti vinn kouma li ete la, so komansman, definitivman ti ena enn gran tapaz, bann la zot pou dir tapaz mem, Big Bang ti ena. Me nou, dapre nou Ved, dapre nou Shastra, dapre nou bann gran gran yogi, ki lepok, nou pe koz plis ki 1 miliar bann ane avan. Nou abitie dir li 1 miliar 700 milion bann ane avan. Letan Bondie ti aranz sa later la, sa lemond ki nou pe viv la, om, om, son la inn vini. E sa son la ziska mintnan ankor ale mem, ale mem, ale mem, li eko, eko. Aswar letan tou trankil, ou pou tann om. Aktielman, bann siantifik pe dir, ena enn pe ale mem. Tousala zot pe dekouver. Me ki lepok nou bann rishi muni yogi inn fini dir sa. Sa om la pe ale mem. Kan ou al asiz dan bor enn larivier, ou pou tann sa kouran delo la pe ale, om. Labriz pe soufle, om. Selman ki arive, ou bizin ena sa kalite zorey la. Si ou pena sa kalite zorey la, ou pa pou tann sa. Ou pa pou tande. Se akoz de sa, dan nou Rig Ved, Yajur Ved, Sam Ved, Atharva Ved, tou nou bann kat Ved, inn koz grander Om. Parski samem premie son, e samem signatir Bondie sa. Premie nom pou Bondie, Om. E sa Om ena trwa son. Trwa son inn kole ansam, inn zwenn ansam, lerla ki inn vinn Om. Anfet, A, O, M. A, O, M. A, U, M. A, O, M. Selman dan sanskrit, kan nou dir A, O, M, nou pa dir Aum, nou dir Om. Lamem sa trwa son. Enn let, enn alfabet ki ete, li enn son. Li enn son. Donk, akoz sa, nou bann rishi muni yogi, nou liv sakre Ved, inn koz lor grander Om, e Om mem, nom Bondie. E Om mem, premie nom pou Bondie. Enn dimoun, li kapav ena enn kat, sink nom, me selman so signatir ki konte. Sa ki ena so valer. Koumsamem Om, kanmem ki mantra ou pe prononse. Si ou pa dir Om, sa mantram sa verse priyer la, koumdir pena so valer. Akoz sa, tou bann priyer, tou bann mantra, bizin met Om avan. E si ou met Om apre osi, li zoli. Me pa rate pou met Om avan sak mantram. Si enn dimoun li pratik sa Om, li dir li enn minimem 108 fwa repet Om avek so japmala. 108 fwa Om lematin, 108 fwa Om leswar avan dine, e tou lazourne li pe vwayaze, ki travay li pe fer, Om pe pas-pas dan so leker, li pe dir-dir sa Om la. E kan li gagn lokazion, li pronons Om osi, si li pa pe onte pandan so travay. Dan nou Ved, dan nou Sastra, li dir ou sa personn la, li pou fer li boukou dibien. Kan ou pronons Om, li bien, bien benefik. Profi nimero 1, ou pou depas etap ofans. Anfet, zame ou pa pou ofans kikenn, ou pa pou insilte kikenn. E ou pou kontan ekout, e ou pa pou kontan ekout kikenn pe koz negatif pou kikenn. Sa negativite la, otomatik, li elwagne, li ale mem. Kan ou pronons Om, ou lespri, ou intelek, ou man, ou bouddhi, lespri, intelek, li koumans vinn prop, prop, kler. Akoz sa, ou pa pou anvi ekout negatif. Ou pa pou anvi ekout kikenn pe zoure. Ou pa pe anvi kikenn pe koz ninport ki. Sa nimero 1. Nimero 2, so profi. Ou pa pou donn linportans ar plezir materyel. Ou interyer pou ankouraz ou pou al lor semin spiritiel. Enn personn, li pa bizin dir, li pa neseser mem dir, "Mwa, aster mo pran enn lavi spiritiel, aster mo pou viv enn lavi spiritiel." Li pa neseser dir tousala. Nek dir Om, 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 ou ale mem tou lazourne. Me si ou gagn lokazion, ou trap ou japmala avek tou respe, ou pe dir Om, Om, Om. Si ou kontigne ale koumsa, apre 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 6 mwa, ou mem ou pou trouve pou koumans ena enn transformasion dan oumem. E ou pou vinn enn personn adorab. Ou pou vinn enn personn, samem ki zot dir enn bhakta sa, enn devo. Enn bhakta, devo, li enn bon dimoun. Li pa pou rod lager ar kikenn, li pa konplik lavi li. Anfet, lavi pa konplike, noumem ki konplik lavi. Tousala pa pou ena, otomatik, tou sa bann negativite la avanse. E sa dimoun la, sa Om pou inspir li, otomatik, limem, san ki li pe rann kont, li koumans rant dan lavi spiritiel. E lavi spiritiel ki ete? Se enn lavi ou pa rod problem, ou pa pe anvi ekout problem. E lekontrer, si ena kikenn so problem, ou pou rod pou ed li. Ek ou koumans aprose avek Bondie. E pli ou koumans aprose ar Bondie, be sa bann nwarte, sa bann negativite, tou sa bann move kalite la, otomatik li koumans avanse. Pli ou pe koumans koste avek sa gro far la. Obskirite, mare nwar, nwarte la, kot pou kapav vini? Normal, li pou ale, li otomatik. Trwaziem profi, ou pou ena enn lamour pou ou prosin. Ou pou anvi sant kirtan bhajan. Ou pou anvi fer bhakti pou ou Bondie. Ou bhakti, ou lafwa, ou devosion, ou krwayans, konfians pou sa Bondie la pou koumans ogmante. Otomatik, li koumans ogmante. Lamour pou ou prosin, enn gran zafer sa. Samem ki pou fer dimoun vinn enn dimoun la. Kan ou ena lamour pou ou prosin. Zour ou pena lamour pou ou prosin, la ou koumans degrade, lamem ki ou trouv dimoun la, li degrade, pe vinn enn animal. Parski animal, li pena okenn lamour mem li. Li, li pe viv dan enn lot dimansion, dan enn lot lemond, li. Me dimoun non. Zour sa lamour la, e sa lamour la pou vini kan ou kontigne dir Om, ou repet Om, ou resit Om, ou ale mem, lamour pou ou prosin, otomatik. E zour lamour, lamitie pou ou prosin vini, be kot ou ena lennmi? Kot pou ena lennmi? Ou lennmi mem, ou pena lennmi, petet li, li pe panse ou so lennmi. Enn kou, de kou, trwa kou, kan ou pe koz bien ar li, ou pe rod pou ed li, ou pe may so likou, ou pe koz bien ar li, kanmem ki kalite lennmi li ete, parski li si enn dimoun, li ena lespri, li ena intelek, li pou al reflesi, e so interyer osi pou dir li eta. To pe panse sa to lennmi, ala li kontan twa, li pe ed twa, li pe koopere ar twa. Definitivman, ou avek ou lamour telman li for, kouma dir koze, avek ou zarm lamour, ou pou fini so lennmite, so laenn, so vanzans, so rankinn, tou ou pou avans li avek ou lamour. Lamour, li ena otan lafors. Donk, epi otomatik, ou pou kontan ekout kirtan bhajan. Sa lamour la pou vini otomatik. Alor, dan sa fason la, sa trwa gran profi nou gagne kan nou pronons Om. Tara, li enn vak shakti. Tara, li enn speech power. Power of speech. Otomatik, si enn personn inn gagn benediksion Tara, Tara Devi, so speech, so power, speech power ogmante. Dan Tara, so minister, minister son, minister dison. Li, li enn minis dison. Sa Tara, definitivman, kan nou pe koz son, ena parol, e parol li relie avek lespri, intelek, man bouddhi, e ladan seki zoli, kan nou pe koz son, petet bien tigit dimoun ki rann kont, pran kont, inn pans lor la, si pena lesiel, pena son, hein? Si pena lesiel, pena son. Gras lesiel, lerla son. E taler la, kouma nou ti pe gete la. Son, Li sorti depi dan lonbri, li monte. Sorti depi dan lonbri, li monte, li al dan servo, li pas par lespri, intelek, li desann dan labous. Lalang bat li. Lalang kanmem bate, me si li pa sorti depi dan lonbri, li pa monte. Son pa vini. E li al dan lesiel, li retourne, li vini. Li fer tou sa letour la, li vini. Lerla, gras a lesiel la, son la sorti. Sa enn zafer extraordiner, sa. Li demann enn gran refleksion pou fer lor la. Alor, mo pe oule dir, Tara, so minister, li son, e son, li enn zafer extraordiner. Si pena son, parol pa vini, e si parol pa vini, ou pa pe konpran ou kamarad ki pe koze, ou manm lafami ki pe koze, li pe koze, wi. Parol inn sorti, parol la enn son, ek get tousala, li relie, li konekte avek lespri, intelek, li sorti depi dan lonbri, intelek, lespri, lalang inn bate, lesiel inn ed li pou sa son la vini, me si lespri inn bat kont, parol osi al sorti kont. E lespri e intelek zwe enn rol extraordiner. Fason ou lespri pou ete, samem fason parol sorti. Si parfwa arive bann ipokrit, zot pans enn zafer, avek zot labous, zot lalang inn bat enn lot zafer. Samem bann personn koumsa apel li ipokrit. Li pa kontan ou. Kan li get ou, li pa inn kontan ou, li. Li pe zour ou dan so leker. Selman, li pa zour ou dan so leker, me plito li zour ou dan so lespri mem. Leker res prop, hein. Leker toultan prop. Wi, les nou dir sa enn kou ankor. Ena boukou dimoun, Morisien sirtou, zot dir, sa so leker sal. Mazinn bien, nou liv sakre dir leker zame pa sal. Lespri sal, intelek sal. Li bon ki nou konn sa. Alor, mo pe oule dir, kan lespri inn pans enn zafer, lalang inn al bat enn lot zafer, lerla mem, kan pena sa sinkronizasion la, sa, kouma dir koze, sa larmoni ant lespri, lalang. Lespri, lalang, lespri, lalang, intelek. Intelek, li, li fini fer zizman la, inn fini dir li ki to bizin koz koumsa. Me lespri la, li, li enn tipe pli sef. Alor, li al pans negatif, e isi ki arive, parol al sorti lot kalite. Nou gagn enn lexanp dan Ramayan. Ramayan, hein? Ou konn tre bien, Rawan ti ena enn frer, demon li osi, apel Kumbhakarna. Enn fwa Kumbhakarna, li pe fer enn gran tapasya lor nom Brahmadev. Letan li pe fer so tapasya, so sakrifis, so penitans, boukou jap tap li pe fer, Om Shri Brahmadevaya Namaha, Om Shri Brahmadevaya Namaha, Om Shri Brahmadevaya Namaha. Ale mem pa kone konbien milion fwa inn dir. Finalman, Brahmadev vinn paret devan li. Ou kone, kan Brahmadev vinn paret devan li, e Brahmadev pe demann Kumbhakarna, "E, mo'nn bien kontan, Kumbhakarna. E to'nn fer boukou sakrifis pou mwa. Otan bann ane, ni manze, bwar, to'nn debout lor enn lipie, to'nn fer otan penitans, otan sakrifis pou mwa, e mo'nn bien kontan. Ale demande ki to bizin." Kouma li dir sa? Saraswati Devi inn asiz akote Brahmadev mem. Saraswati Devi ti dan so Brahmalok mem, li pe get tousala. Inn fini kone sa enn rakshas, sa enn demon. Be sa, li pou demann enn move zafer la. Saraswati Devi fini kone. Saraswati Devi nek bouz enn tigit so lespri. Kouma li bouz so lespri, bat enn tigit kont. Lamem, Kumbhakarna dir, "He Brahmadev, mo osi mo'nn bien kontan ou'nn paret devan mwa, ou'nn donn mwa ou darshan. Mwa, seki mo ti pou kontan, enn bann ane, mo dormi mem, nek dan enn bann ane, enn sel fwa, mo leve, mo manze, mo bwar, lerla mo redormi mem enn bann ane." Brahmadev inn riye dan limem, li dir, "Tathastu, ok, bien bon, ok, koumsa mem." La ki'nn arive, lanver. Anfet, apre ki al realize, e mo'nn fer enn erer, be inn tro tar, inn fini donn li so don, e Brahmadev inn disparet, inn ale. Kumbhakarna, li ti bizin dir, enn bann ane, mo res reveye, mo pa dormi ditou. E mo pou reveye, reveye mem, enn lanwit nek mo pou dormi, enn zour nek mo dormi. Apre mo res reveye mem. Be inn al koz so lekontrer. Kifer? Sa Devi Ma, sa dees Saraswati, li enn dees pou lespri, pou boudi sa. Nek inn bouz li enn tigit. Akoz sa, samem so lot roup, Nila Saraswati. Limem, Tara. Alor, sa so rol. Kan li kontan kikenn, e definitivman, kan li kontan kikenn, sa personn la osi, li bizin enn dimoun drwat, enn bhakt, definitivman, li pou donn li seki ou pa demande osi, li done. Li pa neseser nek demande. Sa mama la, li koumsa. Tara, li direktris son, ena set son. Anfet, tou sa son ki nou tande la, me pli partikilierman, pli prinsipalman, ena set son. E sa set son la mem, kan ou, parey kouma set kouler, ou pran rouz ek blan, ou melanze, normal li pou vinn roz. Si ou pran tel, tel kouler, trwa kouler, ou bat li ansam, li pou vinn enn lot kouler. Si ou melanz kat kouler, li pou vinn ankor lot kouler. Kouma taler la mo'nn dir, si ou melanz tou kouler ansam, li pou vinn nwar, kouler lafime, nwar, epe. Be koumsa mem, son. Kan ou pran enn son, ou melanz li avek enn lot son, li diferan. Kan ou pran trwa son, ou melanz li avek tel, tel son, li pou vinn. Sa mem manier ki ou trouve lamizik inn vini. Lamizik, sangeetam. Lamizik, ena set son. Me kan bann son li separe, separe, li tapaz. Enn kamion pe pase, enn motosiklet pe pase. Sa enn son ki pe ale tapaz. Me selman, si enn dimoun pran tou sa bann son la, zot met li an ord bien, bien aranz li, met li an ord, be samem ki vinn lamizik. Sa, re, ga, ma, pa, dha, ni. Set son. Sa, li revinn so pli ot, ba, vinn ot. Set son mem ena. Si ou pran enn kiksoz, ou tap isi. La, si mo tap sa liv la, li enn son. Si mo tap isi, enn lot son. Si mo tap par isi, li enn lot son. Si mo tap mikro, ala enn lot son inn sorti. Anfet, ena set son mem. Me avek sa set la, get konbien son nou kapav miltipliye, li ale e aranz li bien an ord sa bann son la, li vinn lamizik. E dan lamizik, seki zoli, ena ler. Ler la, ler, li enn son. Parey kouma mo dir, sa, li enn ler. Re, li enn son. Nou bann gran gran yogi, nou bann gran gran rishi dir, Shri Krishna, e dan nou liv osi ena sa. Shri Krishna ti ena 16 108 madam, 16 108 larenn. Ou fer mwa krwar, Shri Krishna, nou pe dir limem Bondie, Mahavishnu, so witiem inkarnasion. Kouma li kapav ena 16 108 larenn? 16 108 larenn, kouma sa? Anfet, Shri Krishna ti enn gran mizisien, akoz sa li zwe laflit. Nou bann gran gran rishi, mouni, yogi, zot dir, ena 16 108 rag, ragini, ler, ragini, tune. Pa kone kouma pou explik sa. Ler. Sa bann 16 108 ragini, ler, rag, sa prinsipal sa. Aster depi 16 108 rag, ragini, koumsa, konbien ou tire ou ale, sa pa pou fini sa. Kan pou fini? Ondire dan lamer, ou pe get enn vag pe vini, ou trouv deryer li enn lot vag pe vini, ou res gete ankor enn lot pe vini. Be sa kan pou fini sa? Otan ler ena. Me selman pli prinsipalman ena 16 108 rag, ragini. E ou kone ragini kan nou dir, li sinboliz enn zoli madam, enn zoli tifi. Shri Krishna ti ena tou sa bann gopikas la deryer li. Be li sinboliz sa bann ragini, letan li zwe tou kalite ler li zwe avek so laflit. Se enn bote, li bien, bien meaningful, boukou ledikasion deryer sa. Si nou asize, nou fer enn bon refleksion, be, lamem ki nou konn grander lamizik, akoz sa nou ena enn Ved ki apel, dan kat Ved, Samaved, Samavedam, Samaganam. Extraordiner. E sa son, nou revinn lor la. Ekout, li trouv dan minister dison. Ekoute, ekoute, ekout. Ekoute son, kouma ou ekout li? Si ou pena zorey, kouma ou ekout li? Sa enn lot kestion ankor. Gras zorey, ou ekoute. Sa ekout, aster tou dimoun pena bon ekout. Me dimoun seki ena enn bon ekout, li ena enn bon zorey, be, se enn gran plezir, enn gran anand sa, enn gran anandam, enn gran kontantman. E sa, li konsern Tara Mata, Tara Devi. Tou dimoun kontan koze. Bien tigit dimoun kontan ekoute. Samem so problem ar dimoun. Bondie osi, letan inn aranz labous, inn donn nou enn sel labous, enn sel lalang. Lekontrer, nou koze boukou, ekoute bien tigit. Nou pa konn ekoute osi. Nou Ved apel li Shruti. Ved, so sinonim, Shruti. Shruti vedir Shravanam, ekout, ekoute. Si nou konn ekoute, boukou ledikasion, boukou konesans nou pou gagne an ekoutan. Akoz nou pa ekoute, nou pa konn ekoute, nou pa le ekoute. Akoz sa, nou pa konn, boukou zafer nou pa kone. Alor, tousala, par lagras, kan ou swiv, ou disiplinn, ou ena enn bhakti pou sa Tara Devi, pou sa mama ki apel Tara, parski sa so minister, definitivman, an ekoutan, ou pou konn boukou ledikasion, ou pou konn boukou, ou pou konn boukou zafer. Petet ou'nn tann parle trwaziem ey. Tou dimoun ena sa. Tou dimoun ena sa trwaziem ey. Selman sa, zis de lizie la ki nou pe servi li, nou pe gete, nou pe regarde. Me zour sa trwaziem ey la ouver, ou al trouv boukou, boukou zafer extraordiner. Selman, nou pa pe fer okenn zefor pou ouver sa trwaziem ey, trwaziem lizie la. Koumsamem, ena trwaziem orey. Sa trwaziem orey la, kot li ete? Sa trwaziem zorey, li trouv dan nou leker. Zour nou, avek nou bhakti, avek nou lafwa, avek nou jap, tap, tapasya, nou lamour ki nou pou donn sa mama la, li ouver sa trwaziem orey ki ena dan leker, be, samem zour mirak. Sa trwaziem ey la, li trouv dan nou fron, kot nou met bottu, bottu, tika, kot nou met tika. Laba mem nou lespri, laba mem nou intelek, akoz sa, nou trwaziem ey osi, li la, akoz sa nou met chandan blan fre. Tika, chandan blan, li gard li fre. Nou kapav met nou tika koumkoum rouz osi, ki fer nou vinn for. Li bien sinbolik. Me isi nou pe koz sa trwaziem ey la, li trouv dan fron la mem. Koumsamem, orey, trwaziem orey, li, li trouv dan leker. E leker la, li enn chakra sa, ki nou dir sa Anahat chakra. Laba, ena sa trwaziem orey la. Me selman, si ou ferm ou lizie e ou desann dan ou leker, e ou vizionn sa mama la laba, tanzantan ou fer ou meditasion laba, definitivman, ou pran depi lao, ou vini. Ou vinn dan ou lizie drwat, lizie gos, ou desann dan ou Agyan chakra, ou vini ou Vishuddha chakra, ou desann ziska Anahata, ou leker. Laba, ou kontigne fer ou bhakti, ou fer ou tapasya. Biensir, ou bizin get enn gourou mem, li pou kapav gid ou bien ankor. E dan leker la mem ena sa trwaziem zorey la. Avan, kouma dir koze, li pa pou enn sel kout ouver sa trwaziem zorey la. Letan sa trwaziem zorey la koumans ouver, koumans fonksione. Nou bann gran, gran yogi, zot tann enn laflit bien, bien dous. Lwin. Selman sa laflit ki nou ekoute dan sa lemond la isi, enn mizisien pe zwe sa. Kouma dir koze, li grosie. Me selman sa laflit ki mwa mo pe al dir ou la, letan sa zorey dan leker la ouver. Extra dous, sa kalite laflit, sa kalite sitar, sa kalite vina, dan sa lemond la, pena mem sa kalite son la. Ou koumans tann li dan ou leker. Sa zorey la koumans fer ou tann sa. E ale, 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 ale. Pa zis ki ou pe tann, kouma dir koze, ou fer enn vizion, ou pe tann sa laflit, ou pe vizionn Shri Krishna, me ou pou trouv Shri Krishna. Si ou pe vizionn Mahavishnu, ou pe trouv Mahavishnu. Si ou pe vizionn ou Durga Ma, ou pou trouv ou Durga Ma pe koumans koz ar ou, ou koumans tande. Pa zis trouve, ou pe tande. Ou kone ki ete sa? E, kouma dir koze, pou koze li fasil, me pou pratik li. Samem ki ou trouv bann yogi, bann gran, gran sadhu, bann gran, gran saz, bann rishi, zot trankil dan zot dan bwa, izole, ekantam, dan dan bwa, parski dan bwa li enn plas trankil, sirtou dan bor enn larivier, ouswa lor montagn, ouswa dan lakav montagn, ena enn lot vibrasion laba, sa trankilite la, li ed enn pratikan pou li swiv sa yoga sadhana, pratike. Me, par lagras, sa mama la, sa Devi Ma, Tara, sa ki ou al realiz li. E anmemtan, bann personn, ou kone, dapre Yoga Shastra, Yoga Shastra inn met li bien, bien kler. Ou fer Om so jap, ou gagn drwa fer boukou kalite mantra so jap. Pena nanye perdi. Me selman dapre nou liv sakre, nou Yog Shastra, nou Ved, inn rekomande Om. Ou pronons Om, e ou swiv sa son la ou ale mem, ou repet son Om, ou repet Om, Om, ou ale, e ou vizionn Om. Avek ou lespri, ou ekrir Om dan lesiel ble, e ou vizionn Om, e sa Om, ou esey ekout li avek sa zorey dan ou leker, sa trwaziem zorey la. Ou ekout li ar sa, avek ou trwaziem ey, ou avek ou lespri, ou desinn Om dan lesiel ble. Li pou efase. Kouma dir, on dire ou lespri inn vinn enn plim, ou pe ekrir Om dan lesiel ble. Li pou efase. Ou persiste reekrir. Ou pratike, ou ale, e ou dir Om, Om, ou kontigne ekrir Om, ou kontigne fixe li, ou kontigne ekout Om. Avek ou trwaziem zorey, avek boukou pratik, bann yogi, bann gran, gran rishi, zot inn arive ek Bondie inn aparet devan zot. Bondie inn donn zot darshanam. Si ou kontan Durga Ma, Durga Ma. Si ou kontan Kali Mata, Kali Mata. La nou pe koz Tara, Kali Mata so lot roup, so lot form, Tara. Si ou kontan Shri Krishna, Shri Krishna, Shivji, Shivji, Ganesh Bhagwan, Bondie enn, nom, form, boukou. Bondie enn. Alor, Tara Devi, li extraordiner, ek Om sirtou, bien rekomande. Dapre mitolozi pouranik, dapre nou Puran, nou bann liv sakre, nou ena 18 Puran. Dapre mitolozi pouranik, Tara, li enn zetwal, e sa zetwal la, so pati, so bonom marye, koumdi, li Brihaspati, gourou, Jupiter. Tara, li enn zetwal briyant, e so Pati Dev, so bonom marye, li Brihaspati, gourou, Jupiter. Sa de la, kan zot zwenn, zot marye, zot zwenn, zot donn nesans enn ti baba, li apel Budh. Merkir. E Budh, ki vedir Buddhi, enn planet ki donn nou Buddhi. Jupiter, li gourou, Brihaspati, li donn nou Vidya, Gyan, Vigyan. E sa zetwal ki apel Tara, li zwenn Brihaspati, Jupiter. Tara, zetwal briyant, li zwenn planet Jupiter, donn nesans Merkir. Budh. La, ou trouve, nou pe al lor enn lot signifikasion. Tara zetwal, enn etwal briyant, limem pli zoli zetwal, bien, bien briyant, ek li marye ar planet Jupiter. Zetwal briyant, bien zoli, li marye avek Jupiter, so garson Merkir. Nou pe koz planet la. Aster, tou sa bann planet la, tou sa bann planet la, zot meaningful. Par exanp, soley. Gras soley, lenerzi. Si pena soley, pena okenn kouler, pa pou ena okenn lenerzi. Lemond nwar, lemond mor. Gras lalinn, nou lespri pe fonksione, ena enn koneksion nou lespri ek lalinn. Planet Mars ena enn koneksion avek nou disan, fer nou disan marse. Ek planet Merkir, direk avek nou intelek, nou Buddhi. Akoz sa, nou dir li Budhavaram, Budhvar, Buddhi. Buddhi so var sa. Se enn planet ki ena enn koneksion avek nou intelek. E Jupiter, Zedi, gourou. Jupiter, li enn gourou mem, Brihaspati, Gourouvar, li donn nou ledikasion. E ou trouve Zedi, li konekte Jupiter ek Saraswati Devi, ledikasion. Alor, sa li enn lot signifikasion extraordiner, me anfet, Tara, li zwe enn gran rol isi, li enn gran mama, li enn gran mama, ki limem, li pe zwe tou sa bann rol la. Kan mo pe koz planet, nou pe koz zetwal. Enn dernie minit, nou pe termine. Mo pe pans enn ti kou, dimans devan nou la, apre demin, le 21 zin, ena leklips soley. E dapre ler Moris, dapre ler Lind, 9h16 dimatin, leklips soley pou koumanse. E dapre Moris, dapre mo pe fer enn kalkil, mo pe gete, plizoumwin 7h40, 8h mwin 20 apepre, leklips soley pou koumanse. E dapre Lind, leklips pou koumanse 9h16, li pou ale ziska 3h04 dan lapremidi, dimans. E pou nou, li pou fini apepre 1h30, 2h mwin kiksoz. E tou sa bann planet la pe zwe tou sa bann rol ki mo pe dir ou, gras Tara Devi. Ena enn gran lenerzi, ena enn gran lafors ki pe zwe deryer tou sa bann planet la, deryer tou sa bann zetwal la. E li, Tara, li, li pli top siperyer. Pou zordi, nou pe met enn ti poz, demin nou va kontigne. Om Ya Devi Sarvabhuteshu Tara Devi Rupena Samsthita. Namastasyai, namastasyai, namastasyai namo namaha. Om Shanti, Shanti, Shanti.